is don nóair ten tú fáiste go dtí déhair, thos níon tú chuir finúachtar féin. Agus bíon tú fechan agóir cé méise cha a seaan dom, cha a déanaigh mé difriúil na daoine timpplair. Dhéan mé rein rudí chun seis an féineoach sin na crothú, bhí mé páirta cé grúpi éagsúla ar nos chuirna na nó ar nos parlamentóga na hápa. Ba spre dúntaíiad agus bhfuil mé na daoine búntacha agus bhí fir simimegamm é polidíachtaid ar náisiúntas na é san nahéad. A an san bhí an smíomhgam céimháil mé fechant gohéad ar náisiúnta i ggur a féúlacht. Is dom go sé dacra leis na fóns na antainniu há tú có ceangata leis dahan ag an oldáin agus san chuirme ceis bu céimháin nach tosúach mé na a cheantar féin. Céimá ní tos nó gé le teanga féin. Agus is dó an thug sé sés dacan nu a difriúil dom fé gcuiling féin tír direct timpplair agus fumsa chumma. Is Mr. James há mé 9 na déag díos agus is as na seanna fphobla mé. An peisna mótha gom ná cheoldraí, is sprálam an eisteirecht an reinca agus an canna agus is sprálam an slí a bhraham nuair a tháim ar an stáit, si bhraham có lán agus bhraham có sáslam féin mar hon muín san anam nuair tháim ar an stáite nach mbíon agam ó lá go lá sócha, agus nuair bhí mé fás níos níomh rán muín as an féin, go dtí gur thiúil méid seach go dtí an scoil stáite. Dimmer sé tunkar olvor arm ni vech me dinna ha me yo gan an skol stoche kon an earing ra gan doubt go all me and den a blinte a machen sa a ve den of the kill draw me agus an fair more after an here is sprawl an air more mar is air more me yet agus ha anaheim gums na anvahags an tarabor agus ha me tomato and tarabor or vi me demni indeed so ha agus vi im shasta nachlash a sockers agus na bag a léir agus bu meánna ó aráí ó Hairspray High School Musical is socha go gceapan na bagúin mé absolútely crackáilte mar bhí meánna agus a rein gohaim bfuil i gcónaí. Is mis a Ruby há mé 8 an déag díos agus is as an tan fogail mé. Here you think, sure, she's got everything. Iascrach, it's a lifestyle. Is iascra é mai ad, tá sé ag iascracht ó go raibh sé cehar mlíon a díos. Lena ahar agus a seanaha. Á bríam sna hisirí sios i Paula Fúcas aráin. A chuintú na síl amach agus thugann sé trí blion dos na síl fás chuig hisir a mór agus thugann túiad isteach agus dílan túiad. Trasna an dam chuig an tín agus an rain. Táma blion a cua go meánscoil Santa Claus. Tá Marine Electronic Engineer in inanamh tréiscoil. Tá sé a bheith ag electróir ar na bbádana agus na longanna go léir. Tá anpá anmha timpimpeil ceircéad euro sa lá dólam. Ceanú an cear anas agus tuigh anna mór cean Helbig. Análas fear a dam. Is mis a rion tám séim lína déag díos is as cean Helbig mé. Níl saoil so síalta róhágaing. Níl club ithe oscailte go fóil a chá cean i dún na manistroch, díach leis má a dún gar bháin, ach níl sé oscailte go fóil ach há daoine rá nuair osclíonn sé bheith sé th fé haon. Mar ní testíó le daoine fásta bheith do amach le daoine le 8 agus 9 bliana díis. Intíim písa dhe, mar le is socha do má ag mé miise a níos fásta. I bheith mé le tanúla do amach le páistí istócha sa ríthe. Le tasíonna bheith le le daoine maí sé le dhí mai san. Tá mé tanú do amach a dasa há mé peíon dasa le. Tá agsáir há bliana sé sa bheáncáil sa rain a tasíom si choíocht féimach dhéanamh. Bhil dearm a bhamlam a chóníí ghfuil si táchtach de roha do chéad roha a dhéanamh agus an rud anna testíon le a dhéanamh. Mar a dúirtí go bheith sin an tosnú mach a ríéis dhéanaach siad in amláin de friúil. Is mi sin asasa chum 8 déag díis agus is as tíach leis mod an reindom. An spórt a bearlam na saoar fad a ben na mánd camerará agus fós is brala mé ach le déí há saim a bhhad níos mú gom an bhí me chun galrá, mar ófar mé an sóráin don éing fan méile sem máin. Stocha bhuascail ma bhhaam agus méiad mo chud simas sa sppót nó rail sena óg, chuidir cumáin agus líúd peile a láhe ónráis ceirhlíon dí séing agus tá siad ham fós á dhéimmar níos. Ar níl mé ag an caiidán a bheith thuúm a bheith ag
tosh grev gartu donagum nor out kuignende dish vi viarm she abroad all or macramon vi she din eganam nor rev no broadi son agom stoka ve fechner macord a yimmer tugs me hen of a sitter and dave lean a ganave a yimmer tugs rein fadas nikli he near hul me kuha tosh grev she kodin of a fech and tugs ganave more and bor ach vi she gebra vi she gadas ve noun diru arm hen dun kedor Riav and Mahail is ho have coursey Iber de Hom Gobern saw an emitan saw sarang. Rodella good and tallum good noun Ober Gachla a rod Gudahni in lum. Is Misha Shawnee, I'm fair carably in Dish, Agzassan Ryan me.